Kua puta te whakatau i tētahi mātanga tū pāpaku, kua tai mai te wā e āta aro take ngi ngā mātua whai taku he, kua tūkino tamariki aua mātua rā i mua. He whakatau tēnei kua pūrero ake i āia, whai muri i te matenga o Nia Glassi i ngā ringa tūkino o te whānau. He whātau kua pahure mai te kōhuru o Nia Glassi, he toru tau nua te pakeke. Mai tēnei tūkino ki te kōtiro nei kua puta ngā whakatau a te kai tiro tiro tū pāpaku. Me kakari ke te kāwana ki te whakature thiu ki te hunga e huri tuarāna ki ngā mahi tūkino ki te tamaiti. This is another request but this time from a coroner um, for uh, New Zealand to wake up to look at the serious issue of the abuse. Te rā no te wana whakatau, me whakaaro, he waia 0800. Kia kore i te kai e mataku ki te kōrero a me pānui whānui e nei take hau. Me rehi takatoa ngā tamariki whānau mai ki ngā tari kāwanatanga, me nā tū au ki tamariki, tainua ki te rimatau. Me noho matāra te kāwanatanga hei kai āwhina mō ngā tamariki e nohoana, me nā matua kotahi, ki te taha o ngā matua kua tau mai ki raro i ngā tirohanga a SIPS, ki te taha o ngā matua noho penihana. Ki te whakareerea nā tamariki mā tētahi noa hei manaaki kia āhea i te matua ki te mahi. Me nā rāne e mōhi o te ana he kāinga kua tau kia Anyone now involved in working with children, working with families, should look at the coroner's recommendations and say, what can I, what can my organisation do? Mā te whakarereke i nā tūreka whai mana whakahaun, nā wāhi te aki hunga hungahunga, Ki te whakaaki, ahakoa he whakapae noa, he mahi tūkinopea pea kei te haere. Ahakoa i hameni hia kai kōhuru, he whānui ake te kaupapa e kore i enei āhuatanga e aramai anō. Tini Molyneux, te karere.